After kudikira nthawi yayitali kuona kuti pango lina amene vice president kapena running mate wa APM akhala ndani apatu wabwera ndithu yes wabwera ndiye mweyo khangati iniwo taona uyu ndiye mweyo chifukwa masupporters nawo akufuna afike ndithu pafupi penipeni ndi Peter Mutharika. I think china chimene anthu abwerera kuti adzaone pakati pa manachuluka zokambakamba iye Peter Mutharika sakupeza bwino ndi aliyense afuna aone maso ndi maso kuti kodi Peter Mutharika akuoneka bwanji kwambiri zitsadi kukhala choncho chifukwa utha kuona pamenepo anthu ambiri anyamula mafoni kujambula afuna akaonetsa anzawo kuti ine ndinali komweko Peter Mutharika ndaona ndi awo mwamba monsemomo anthu ndithu anyamula mafoni pamenepa anthu anyamula mafoni kujambula momwe Peter Mutharika akukonzekera ndithu kuti azitsika mgalimoto mwawo chifukwa mwambamo ndi mmene mmayenera kukhala ameki kuti awalandire koma lero zikhanga zisasokonekera anthu achuluka zavuta dzulo Sangwani Mwafrira amachita kubwera pamenepo kuzachita kunena kuti apa pasaime munthu apa pachitika dongosolo ili ndipo sipamayima anthu dzulo Joyce Banda akulowa mkatimo pamenepo amati akabwera kuti ayi pasaime munthu president adutsa apa zitere ameke asiwo ayima apa pasaime munthu zimamveka ndipo pamenepopo pamakhoti pala akuluakulu ameke okha komanso ife sizimativuta kujambula angakhalenso kufikira pafupi pamenepo akuonera ndondomeko yonse yowalandira ameke komanso kulowa mkati mmenemu koma pamenepopo ndizovuta sindikukhulupiranso kuti amekiwo poti sinaone pakadali pano koma sindikukhulupira kuti angatuluke kuzayima nawo pa chikhwimbi ngati chimenecho sindikudziwa kuti zikhala bwanji apanga bwanji tiyesere kufikako tiyesere ndithu kufikako kumeneku kutsogoloku kwenikweniku zikomo ndithandizani chifike Professor Arthur Peter Mutharika kutsika tsopano pano pa International Convention Center mbali Gertrude Mutharika kufika sopano kafe chulu mwina chulu aonetse pamenepo Peter Mutharika atsika ndithu mgalimoto pamenepo kuyenda ndithu mayi akumbaka former first lady Gertrude Mutharika koma kumene chifukwa ayendano njira yozungulira ku yeah mwina kana kuisa chiko njira ayi palibe aliyense ndithu ayi palibe aliyense ayi ndithu palibe ayi running mate timuonera mkatimu mpaka pano sitinaone running mate Arthur Peter Mutharika former president Mutharika kudutsa pano tinene kuti it's very difficult ndikuyesetsabe kuti ndichite sport running mate ayi ndithu ayi zikuvuta koma ndaona Arosa Mbirizi alipompa Arosa Mbirizi ndaona Arosa Mbirizi alipompa Arosa Mbirizi ndithu alipompa ali kumbuyoko Brian kungoti anthu ambiri ali kumbuyoko ngadziwa kuti kodi ndi ndani anthu amenewo koma tidziwa mkatimo yeah so chulu Brian chulu yeah wanthu amene akonera pakanena angotionetsa aonetse momwe takutikira kuchoka komwe tinali kukapaki Mamandro mweli basi lilo TPP ndithu mwana wanga aliyense ali ndizolankhula sitikwanitsa kucheza ndi wina aliyense koma ndimati ndithu chulu angoonetsa kumeneko anthu amene ali panja kuimbira wanthu
anthu limene lafika pano pa Bingu International Convention Center. Ai dzulo zona. These are live pictures kuchokera kuno ku excited faces. Akudiona pangolini. Brian anthu amene ali panjawa chonchi kati mosomatsanza. Nkhope zosangalala. Nkhope ndithu zosangalala ndendi manena mujama kuti anthu amenewa amene ali panja pamene pakati kusomwadzadza. Dzulo manena kuti abwera achirungo komanso kuti abwera aduwe kuti pa chitsekopo panali potsegula anthu amangolowa amene akufuna kukakhala chifukwa mkati mu auditorium ku BICC ndi chipinda chachikulu koma malo analimo ndithu dzulo anthu ena kumachita kupeza pokhala malo ena omopanda anthu koma lero khwimbi limeneli likhala panja. Zinthu zikuyamba tsopano mkatimu tikuperekeni mkatimu kuti tiutsatire bwinobwino mwambo wonse, whether you are on Times television, radio komanso pa Facebook. Nyimbo imene kumveka pansipa akuti wakwiya ndi mfiti. Tikuperekani tsopano mkatimu kuti tiutsatire bwinobwino mwambo umenewu. Chabwino ndithu kukupasirani zithuzi za mkati mwa holo limeneli la Bingu International Conference Center amene Professor Arthur Peter Mutharika akufika pamene poposo komanso a former first lady komanso tikuona aloza mbiriza ndithu ali cha pamene popo wayana chunga. Can we now start saying mwina mosindikiza kuti running mate akhoza kukhala mwina aloza mbiriza amene tikuwaona nchithuzi mwa wavala za DPP? Ine ndikuona choncho chifukwa amene timaganizira by principle of elimination amsaka tawaona kuti akhala kuguluko my genansa sili kwaona pena paliponse ndiye kuti asala ndi amene wawo akabambeso palibe ndiye kuti ndi aroza mbilizi we cannot independently confirm koma ndithu munthu amene tikumuona kuti akukayikisa pambuyo pa Mutharika ndi amene wandithu mayi Mutharika mwaona bwanji mene akuonekera nanga siti kufusa fuso ilili chifukwa cha anthu amakamba kwambiri za thanzi lawo afika akhala. How can you describe mene mwaonera kuchoka akutsika mgalimoto zafika mkatimu? Wanda choyamba chimene nganene nchonena kuti akutilidwa ndi asilikali komanso anthu ena ochuluka achitetezo amene amayenda nawo ndi nkovuta kuti munthu uone bwinobwino kuti iwo akuoneka motani koma tiaonabe mkatimo. Chachiwiri sana agwiritsa ntchito mastepe amene amagwiritsa ntchito wina aliyense. Iwowa ayendera ndithu kwina kuja kuti asakwere mastepe koma akhale ngati ayendera paja ndithu timatha kukwera ngati njinga kapena anthu ena amene akuvutika kuyenda amatha kukwera mastepe amenewa. So ndi mmene tinganenere koma tiona bwino posachita pompa. Ndikuona kuti Sangwani Mwafuliwa wafika ndithu pamenepo mipando ya make commissioners sidakhale anthu bwanji timve kuti Sangwani akuti chani mkatikatimo ifeyo ine mbali yakuno wayana ndi ineyo tikhabe tikumakuuzani zina zimene zikuchitika mkatimo bwanji pano timve kuti Sangwani akuti chani mkatimo. Tuzi popano makomishona akhala kulowa ndi akamalowa makomishona ndikupemphani kuti tiime tikatha penepo makomishona akafa usogolo tizakhala ndi general salute ndikumapitiriza mwambo wathu. Ndipemphe kuti anthu amene tili apa chabwino kupitirira kukupasirani zimene zikuchitika mkatimu. Taona Sangwani akuchokapo pa podium paja kuti akalankhule mwina ndi ma officials achipani cha DPP. Wayana palibe ndithube kusimikizika kwenibe apapa mwina kufikira titamva kulankhula pakamwa pawo pali mipando ena iwiri imene sidakhalidwe munthu. Kodi what can we tell people palingana ndi zithuzi zimene akuona padakali pano pa mkanema mwawo? Zithuzi zimene tikuonazi zonena kuti Mutharika akhala pafupi ndi akazi awo, mayi
ayi ndithu Mutharika koma penapo pakuoneka kuti pali vacant sipanakhale kaye munthu koma monga tinanenera muja kunena kuti akuluakulu amene timayembekezera mayina amene akhala akutchulidwa amene tikumuonapo amene ali kufupibe ndiwowa ndendo mwe aja Rosa Mbirizi amene tawakamba koma mkatimo poserapo mpando kukhulupirira kunena kuti ziyambika ndithu ndipo tidziwa chinduchi chake cha running mate wa chipani chimene cha DPP pa mpando winawo pali mpando iwiri kenaka mpando winawo pali achihana pamenepo amene azakhale atatalowa mboma second vice president. Chabwino ndithu tikuona achisali monga mwa ntchito yawo ndi akuli kumene popo kumbuyo kwawo kwa Mutharika mkati munthawi ina iliyonse zikuoneka kuti zikhoza kuyamba Sangwani akubwereranso pa podium paja kuti ndithu ayambepo ntchito yake imene amagwira Sangwani tu yafika nthawi yake kuti atrend apa akutrenda ndipo Nyamatayi waigwira ntchito imeneyi kwa zisankho mose zisankho zitatu ka follow sopano nzathu akundilande takula naye mundilande koma anagwiranso ntchito ku Times ndi Sunday Times ndithu sono kuonekabe kuti mwina sana konzekebe tipitira kukuonesani kuti mipando ina iwiri yokodi pakhala ndani pamenepo pafuna mwina pakhale anthube awiri kuti mpaka nakufikira Mutharika anene okha he still wants to keep people guessing muganiza bwanji pamenepo pamenepo ndithu ndi they want to play around with people's minds afuna ikhale surprise until the last minute so tiona chifukwa awiri amene atakhale pamenepo tiaona ifeyo kuti ndi ndani ndiye tidziwabe kuti akumakhala ngati ndi ameneyo so let's wait amalawi ochuluka akutionera pa nsamba wa mchezo Times 360 Malawi kutimvesera pa wireless yathu ya mawu ya Times Radio komanso kutionera pa kanema number 1 Times Television TTV ndipo manamba athu sopana kuonesa kuti iyayi tikuthamangira mwa 50,000 yes. apa online okha. Yes, and muholo mobe iyayi ineyo I can imagine ndaona ma vice president ose achipani cha DPP akhalamala amozi Alfred Gangata taona pamene popo taona pamene muchituzi kwa amene akuonera amene mukumvera pa wireless tikuona muchituzi mo ndithu pali awo ndi Japi Muhangu amene ndi vice president achigawo cha ku Mpoto awo ndi Mwanamveka amene ndi achigawo cha ku Mwera komanso taonapo pali Amsaka kumawa komanso Agangata ndeti kuona anthu akubwera kuzapereka moni ndithu kwa Professor Mutharika ajenansa ndikuzakhala ndithu pafupi nde pali mpando wina popo kodi pakhala ndani pamene popo chifukwa amene ndi ndani so akhala pamene pa komano tikuona kuti ajenansa ndi amene akhala kufupi ndithu ndi Mutharika anthu akwapasa moni akhoza kukhala mwina amayi Jeni Ansa kuti ndi amene alani muona achihana kusekerera kwa amene tikuona pa TV mayi Ansa ndi amene akhala kufupi ndithu kwa Mutharika anena okha koma papa mwina titakunena ano musimikiza kuti I think a running mate a DPP akhala mayi Jeni Ansa amene akhala pafupi ndi Mutharika achihana ali mbali nayo muholo mmene mumunde mwadzaza timamva Brian akunena kuti chibadwire sadaonepo anthu ochuluka ngati amene wawa Nyamata wakuchileka nthawi zina mchere umazavuta koma tinene ndithu kuti anthu abweradi ochuluka koma it's not necessarily the biggest crowd we have ever seen in Malawi koma ayi ndithu tinene apa kunena kuti ajenansa ndamene akuoneka kuti ndi running mate wafika Brian tabwera takati kupanga speculate tafikani ndithu Brian takati kupanga speculate tabwerani Brian afikana pa Brian manena popo nthawi inake tinaona ujeni mayi Rosa anali pafupi ndi Mutharika koma papa zakhala zikusintha at some point amene anali pa number 1 akuti anala Bright Saka kenako Rosa anadzatenga number 1 koma pazikuoneka ngati ndi Jeni Ansa andi zimasintha bwanji anthu amavota I don't know how are they changing osankha ndi makhala Peter Mutharika amene ali candidate so anthu amanena kunjaku kuti aliyese amene koma ya Jeni Ansa yakhala ikumveka for the past 1 hour chabwino tikuona Sangwani ndithu wafika pa podium ndi bwanji tiulukere ayi wasada konzekebe tizipitirirabe kukuzani pamene akangoyamba mkatimo ndi kuti ife tikupasirani mkatimo kuti tione kuti ziyenda motani mwadzaza ndithu holo imeneyi malo anthu pafupifupi 2000 muholo mene mumunde adzadza mpaka na zitseko aseka ena alipanja sadakwanise kulowa koma kudzera ndithu makanema ma wireless komanso ma digital platforms Malawi mziko muno kunja kwa dziko lino ndithu outside zimene zikuchitika all eyes in Lilongwe pente picture tikuona zotani padakali pano kwa amene akutsatira mwina kuzira pa wireless Mr. Chunga
tingo wonjezerapo kuti holo imene yazaza ndithu ndipo si onse a DPP chifukwa ena ndi a Ford. Yes. Zipani zina zimene zapanga mgwirizano ndi chipani chimenechi cha DPP aliso mmene mukuma ochuluka kwambiri ndi a chipani chimenechi cha DPP ndipo kala imene yachuluka lero ndi blue. So kwa inu amene mwina simukutha kuona mungodziwa zonena kuti holo yazaza ndi Malawi.